Xaus Looj tus me tub ntawd txawm los ntxhi rau Xaus Looj hais tias, Txiv, ob hnub i na, tau kuv plawv lawm tau peb hnub na, twb thaum ntawd kuv nyiag lawv tsham nqaij ntawm na, ces lawv muab kuv tua ces kuv khiav mus rau pem hauv zos. Ces kuv txawm mus zaum pem ces kuv ntshai kuv nkaum pem cas cia li muaj ib tug hwj txwv ntev dawb paug. Muaj ib tug hwj txwv dawb paug, cov hwj txwv chom chom thiab cov plaub hau ntev ntev li no, ces nws txawm los hais kuv tias, Me tub, koj nkaum dab tsi no? Ces kuv txawm hais tias, Lawv yuav muab kuv tua no. Ces nws txawm tuav kiag kuv tes los, Kuv coj koj mus, koj tsis mus ib ntsis lawv muab koj tua no. Kuv tias kuv tsis mus no ces nws tias, Los kuv coj koj mus saib dab tsi no na. Ces nws txawm coj kuv wb mus rau pog tim lub roob tim sab nraud. Ces muaj ib lub qhov tsua nyob sab nraud ua txiv, txoj nraud ces nws tias kom wb nkag hauv qhov tsua hauv no, kuv ntshai kuv tsis kam mus. Ces nws tias, Koj ntsia pem na no ces kuv ntsia kiag pem ces nra paug laig liab laig ntsuab. Ces wb nkag mus txog pem mas muaj cov ntev li txha kws na txiv na mas dawb paug mas tsis paub hais li lus, nplawg pes ntiag npaum txha kws nyob rau hauv xwb. Ces kuv muab kov ces no nrib nreeb nrib nreeb mas luam lug hauv txiv. Me tub, koj pom qhov twg na? Nyob rau pob tsuas sab nraud tiag. Muab nyiaj ntaus, muab nyiaj ntaus dev niag qau tam sim no koj txiv mas nyiav vwm vwm tom tsev, koj txiv mas dag peb mus tim qhov tsua du lug tas, koj cia li mus tsev tam sim no las koj tus dev dag ntawm koj, koj tuaj tsis tom no. Kuv hais kuv phooj nkawd xwb, tau kuv phooj nkawd los nram teb los kuv hais kuv phooj nkawd los txog ces kuv hais nkawd peb mus ev nyiaj os. Koj cia li nrog kuv mus tsev tam sim no no ces yog tsis txog tom tsev tsaus ntuj zuag mas yawg Xauv Loog mas nyiav vwm vwm rau ub rau no ces yawg mas tias, Xauv, koj niam hais tias dab qhov zeb qhov tsua muab koj niag me nyuam nkaus rau tid los koj niag me nyuam mus puag tom koj niag muam thiab yawm yij puag tod lawm, kuv mus txog tod nyob tod, kuv hais es nws hais tias, nws hais tias koj kom nws mus hais koj tus muam thiab yawm yij nrog nws tuaj es neb yuav mus ev nyiaj hauv qhov tsua no ne. Ua kuv niag me tub mus txog tod lawm, tod tod lawm, ua si tib tug tav tho tog rau ub rau no tsw kauv na tawm hws luj tod mas, yuav khaws taws pliav mas khi tav tho tog rau ub rau no. Kuv hais ces nws tseem hais tias koj kom nws mus hais nws muam, koj tus muam thiab yawm yij tuaj nrog koj ev nyiaj na. Nws zov tom dag ntawd cas cia li nyob puag tod lawm, ntshe yog dab coj, yog li ko mas yog dab coj xwb ntag, ntshe kuv fij fij yeem es peb tau thov no ces dab muab xa mus rau tom kuv tus muam thiab yawm yij lawm, yog lawm lauj me nab, yeem leej lawm tiag tiag lauj. Dev niag voj yeem leej yeem leej qab niag tub dag twb tub dag, yog tseem tias yog fiv yeem leej. Poj niam mas muab kuv ua ib hmo tsis zoo pw kiag li thiab. Ua heev dhau hwv lawm, tus qau mas mob li mob rhiab li rhiab xwb mas yeej hnav tsis tau ris li lawm ntag lauj. Ces phiab cia li thau qau rau lawv saib lawm thiab lawm thaum no na, niag saib seb mas mob li mob, taub hau mas liab ploog lawm. Ub, niag ruam tsis paub txaj muag ces txog twg thau qau rau twg li lawm lauj. Mas thau kiag niag qau mas yuav loj no na, cov txiv tsev sawv daws pom mas qau yuav loj heev. Lawv tias, Ub, tom niag niam tij muaj siab rau niag phiab ua luaj los thiab niag qau loj tiag lauj. Thiab niag mas thwm lawm mas taub hau mas loj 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 ntxeev lees npaum lub niag pob tsawb liab mas muaj ceem tsis muaj ceem li tom niag niam tij no pheej muaj muaj siab rau phiab tsis kam nrauj phiab li los ntshe phiab qhov niag khoom ncha heev ntag. Txiv, nag hmo peb mus ua si nrad ntag, kuv pom nyiaj cig nram qab zeb nrad. Koj pom nyiaj cig? Peb mus pov tsis nraim ces lawv caum kuv ces kuv mus nraim kiag ntawm pob zeb ntawd ces kuv pom nyiaj cig kiag nram qab zeb ntawd tag tiag. Pom tiag mas tiag ntag ho txiv os. Es koj nim pom nyiaj cig na? Pom tiag tiag ntag ho txiv os. Kuv nyob nyob peb nkaus kiag rau ntawd ces cas cig kiag cig kiag ces tib laij rau pem cig nplaim ib kab pem, tib laij rau pem nplaim ib kab tod, nce kiag tsob ntoo no rau pob saum nra paug txiv, nyiaj cig tiag. Pom tiag mas tiag lawm, tag kis wb mus saib soj mus me. Yog no kuj hnav khaub ncaws zoo thiab tab sis mas nws ruam ruam tsis paub hais. Ces kuv niag txiv ntxawm no mas tham muaj muaj plhus ces nws txawm hais rau niag ruam no hais tias nws mas yog tus ua ua no mas cov ua vau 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 ya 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 puag saud mas yog nws ib leeg ua tus ua xwb, tus caj siab tim Meskas ces tso plhuav nws ua tus loj xwb, pw dab mas hauv siab ntuj nws ua tus cov no tag nrho. Ces niag ruam no saib saib ces niag ruam no pheej hais rau nws tias koj mas paum, koj mas paum no na. Rau qhov nws hais lus nplog nplog thiab khav theeb ruam ruam ces niag ruam no pheej tsis qhuas nws, niag ruam pheej taw tes ua tus tes, ntiv tes xoo tias koj paum, koj paum, koj mas paum, koj mas paum rau nws. Ces maj maj kuv niag txiv ntxawm siab lauj. Ces niag ruam pheej nrog tham ces nws pheej hais ub li ub li no rau niag ruam ces niag ruam ntawd tsis paub lus ces nws pheej hais rau kuv niag txiv ntxawm tias koj mas paum kuv mas thiab ib, koj mas paum kuv mas ib. Ho kuv txiv ntxawm los kuv txiv ntxawm tias kuv txiv ntxawm mas ib, yog niag ruam mas paum no ces ob tug ces sib tsa ntiv tes tas zaj tas zog na. Koj ces kaus koj siab koj ntws, kuv ces piav saum ntuj rau hauv ntiaj teb ces tab taw tes rau koj tias koj mas paub li, ho kuv mas tsa ntiv tes xoo. Ces los muaj ib tug plaub hau ntxhov txum ntag lawm li, Yawm yij, koj los lawm los? Kuv yog koj dab laug li no li no li no na, es kuv twb tuaj pog hnub ib lawm tab sis mas koj tsis nyob ces kuv rov qab mus tsev, ces kuv twb rov qab tuaj ces koj twb rov qab tsis nyob, ces kuv twb rov qab mus tsev ces koj rov qab tsis nyob, ces kuv rov qab tuaj no. Kuv twb tuaj nyob tau xya yim hnub no kuv yuav mus tsev no uas kuv tseem hais tias tos koj los es kuv nrog koj tham tso, nco nco koj ne, muam neb twb sib yuav tau ntau lub xyoo no los tsis tau pom koj li thiab, es hnov hnov hais tias neb los ua neej zoo zoo kawg nkaus li lawm no es kuv niam phauj ces yog koj niam tais tuaj nyob qhov no es kuv ho tuaj saib kuv niam phauj ces tuaj zaum no ces thiaj hais tias tos koj los nrog koj tham kiag kuv mam mus tsev no yawm yij. Mas quaj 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 ntag lawm ces yawg Nom Xo kuj zoo siab. Ua li ntawd yog li cas no ces, no ces yog koj tus dab laug mas vauv, koj tus dab laug uas kuv hais koj hais tias yog kuv tus nus es tus tub no kuv hais koj hnub ib ntawd es koj tsis nyob lawm es nws tuaj na. Es kuv thiaj tseem hais nws hais tias nws twb yuav mus tsev no, kuv hais tias koj los koj niaj hnub ntiav neeg khawb qos thiab txiav taws xwb ces kom nws nyob, kom nws ho pab koj ua, koj muab li cas los nws yuav li ntawd, tsis muab los tsuav nws tau tsawg nyob no has vauv. Tau kawg los mas. Ces Xwm txawm seev hais tias, Ab, yaum Yaj thiab yaum Yeeb os, ncaj ces ncaj, tsis ncaj ces tuag lauj. Xwm, koj paub los? Kuv paub tiag. No ces nkawd cia li thov kiag tias, Ub, Xwm neeb hais li cas los hais, thov koj txhob qhia huab tais tso, cuaj hub nyiaj cuaj hub kub ces wb mam li muab plaub hub nyiaj plaub hub kub rau koj. Es thov koj tiag tiag koj txhob qhia huab tais na. No ces yawg txawm tias, Kuv tsis qhia ntag, tab sis nej yuav tsum qhia kuv tso, kuv thiaj tsis qhia no ces yawg ob niag thiaj tias, Ob, pe kiag nram hauv Xwm xub ntiag lauj, ces tsa tes thov kiag tias, Leej yawm neeg ntiaj teb lauj, thov lauj, wb tau nyiag lawm tiag tiag ntag, tab sis mas koj txhob qhia rau huab tais na, nej muab tso rau qhov twg mas? No ces ob yawg txawm tias, Kuv muab tso rau, wb muab coj mus tso puag tim qab tsuas mus, deb heev na. No mas txawm sib mus khaws tias paum twg mas nrib nrib nrab nrab rau ub rau no lawm ntag. Yawg Nom Xo tias, Niam, koj qhov muag twb tsis tau pom kev txog, rawm mas quaj quaj cas ntsis koj ua riam rau tes thiab. Tsis ua li cas, kuv ces yeej ua ua quaj quaj no qhov muag dim tag li lawm tsis ua cas. Ob nyuag yom pem ob nyuag yom tod xwb ua riam rau kiag tes ntshav liab pes vog. Ua cas niam tus tub kub siab es kuv ua riam rau tes kuv tsis yuav vauv hais tias riam rau tes ntshav liab vog lawm tiag. Vauv hais tias, Ne, niam, kuv twb hais tias koj tseem quaj quaj txhob tso riam rau tes no ne.